Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama puji beserta syukur wah jari kewajiban leq tiang pelungguh sami ngucapang puji beserta syukur kule jok Deside Allah Subhanahu wa taala, saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami hingga saat niki, hingga detik niki, alhamdulillah, mauq hadir atau pulih hadir leq dalam majelis ilmu, leq dalam taman surganya Allah leq dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami niki tercatat sebagai hamba Allah yang tekun dalam mengerjakan segala perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesadaran. Dan pada akhirnya, insya Allah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam, Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena insya Allah dengan banyak kita berselawat, ya jari bukti bahwa tiang pelungguh sami niki menunjukkan kecintaan ke Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saking cinta jok Baginda Rasul, tentu kita buktikan dengan menjalankan semua apa yang jadi sunnah-sunnah beliau, apa yang telah ditinggalkan oleh beliau kita laksanakan, dan apa yang menjadi larangan dari Baginda Rasul kita tinggalkan. Dan mudah-mudahan kita niki termasuk dari umat-umat yang dirindukan oleh beliau, umat yang lahir pada akhir zaman yang dirindukan oleh Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah kita berharap semua niki, tiang pelungguh sami niki tercatat sebagai umat yang akan mendapatkan syafaat beliau eraq di julu kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra. Amin, amin, ya rabbal alamin. Predikat masuk surga bighairi hisab. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Imam Ibnu Khatim di dalam kitab Nasaihul Ibad tejelasang araq empat macem perkare, baruq teaq sadari bahwa empat macem perkare niki taon tearti manfaat karena disebabkan oleh empat macem perkare. Beliau menjelaskan mbe ie empat macem pegawean, empat macem peristiwa, empat macem perkare niki baruq ketaon arti manfaat eleq tiang pelungguh sami ketike tuah alami empat macem perkare. Saq pertame, masa muda baruq ketaon arti kelebihan waktun tesaq bajang lamun tuah toaq. Dengan tuah ni, ite selaku dengan toaq, baru tesadari enten masa muda, masa tekenyiket saq kuat, sanget beleq artin ketike tuah toaq. Lamun temasih bajang uiq-uiq, ndeq teman ketaon manpaat saq aran dengan bajang. Ndeq teman ketaon kenikmatan dengan bajang senut, lamun ndeqman ngalami masa tua. Kan ie tetaoq wasa toaq nun, oh, laeq waktu saq masih bajang, ndeq tesadari enten nikmat masih saq seger buger, masih saq kuat fisik. Laguq baruq ketaoq kenikmatan dengan bajang nun apabile tuah toaq. Saq keduen, kenikmatan sehat niki, jamaah sekalian, baruq teketaon beleq arti manpaat lamun tuah kenyike dalem keadaan sakit. Baruq sadari, searan dengan sehat no sangat beleq manpaat, sangat bermanfaat, baruq tesadari lamun tedaiti siq penyakit. Lamun masih sehat, tetep jaq ndeq teman. Anggep diriq bahwe searan sehat niki sangat siq berguru, sangat siq bermanfaat. Nah, baruq teketaon nikmat kesehatan apabile tuah dait isiq penyakit. Terus saq ketelu, nikmat suatu ketenangan, nikmat kebahagiaan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baruq tiang sadari enten sanget beleq arti manpaat eleq tiang pelungguh sami apabile tekenyike laloq dapat musibah. Lamun dait penyusah baruq ketaon dan nikmat seneng no sangat berguna. Lamun tenyike seneng, ndeq teman sadari. Laguq baruq teketaoq enten kelebihan kesenengan niki kenyike dait musibah, kenyike dait penyusah. Terus saq keempat, nah niki, baruq teketaon dan berembe kelebihan dengan irup, berembe kenikmat searan dengan irup leq dunie, baruq tiang sadari ketika tuah ninggal dunie. Untuk niki ande ndaq terjadi penyesalan, harus wajib tesyukuri saq empat macem perkare niki, karne penyatang leq dalem kitab, baruq teketaon arti empat nikmat saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun ndeqman ngalami empat macem perkare. Pertaman, dengan bajang atau kenyiket saq bajang baruq terase nikmat, baruq terase bergune, lamun tuah alami masa tua. Keduen, masa sehat nun eaq ember, sangat beleq arti manpaat, baruq terase ngeren nikmat kesehatan nun lamun tuah ngalami penyakit. Saq ketelun, masa seneng, masa bahagia, masa dame, baruq taoq arti manpaat kedamaian, kebahagiaan, lamun te uwah tedait isiq penyusah. Terus saq keempat, arti irup leq dunie niki eaqan nikmat, eaqan terase lamun tuah ngalami saq tearan-aran kematian. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah kenikmatan-kenikmatan Allah saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesuruq manfaatang dengan sebagus-bagusnya. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalem pertemuan Ahad niki, tengiring lanjutang pengajian apa arti daripada takziah. Sering tedengah, sering tealami ketike temauq musibah, pesuruq lalo bertakziah. Laguq sampun tepahami jamaah sekalian, baruq temele bertakziah kenyiken dengan mauq ngalami musibah kematian. Sebenar ndeq maraq nike. Setiap penyusah atau sopoq dengan mengalami segala macam musibah, terlebih-lebih kematian, pesunahang adeq lalo bertakziah. Ndeq leq dengan mate doang tesuruq bertakziah. Telalo hibur dengan mengalami penyusah kaitan tentang keduniaan pun sunah te bertakziah kene. Araq dengan kehilangan kepeng, dateng te jok ketuh. Lalo teboyaq dengan kenyike lalo susah kembeq, kehilangan kepeng, kehilangan sepi, kehilangan harta benda. Entet saq lalo ulahang dengan beketuan kene berembe tadah, berembe enten. Terus ie tepnyatang, "Oh, silaq side sabar, mule menuah. Mungkin araq hikmah." Nah, unin tet saq suruq dengan sabar, araq hikmah leq tiep kejadian ni, ie aran dengan bertakziah. Maut kecelakaan, kebakaran, atau telamper isiq montor, teri teleq montor, belampelan montor niki, entet saq lalo kerumpun dengan. Semeton jari mauq musibah kecelakaan, lalo seno dateng ojok te, terus ucapan kene untung te saq sekedar maraq meni. Silaq side sabar, mule menu takziah unin teparan. Laguq samun tanggep ite sebenar, ye salah pasang ketiken dengan mauq musibah kematian doang, mut paran bertakziah ndeq. Segale macam musibah yang terjadi, eleq diriq, eleq keluarge, eleq dengan lain, termasuk niki enten ceret saq lalo ulahang eno termasuk dengan bertakziah. Nah, leq dalem kitab niki dijelaskan ape kenan takziah, ta'rifut takziah, al-lughatan tasabburu wa tasliyatu. Secara bahasa kenan takziah niki tesuruq dengan bersabar. Wa tasliyatu, tehibur dengan saq nike mauq musibah. Baik musibah kehilangan, baik musibah kecelakaan, terlebih-lebih musibah tentang kematian. Secara syarak, al-amru bis-sabri wal hamlu alaihi biwa'dil ajri. Wa tahziru minal jaza, wa du'a'u lil mayyiti bil maghfirati wal musabi bi jabril musibah. Nah, secara syarak, kenan takziah niki tesuruq dengan bersabar, dait tehibur dengan saq kenyike mauq musibah dengan berbagai macam ucapan. Tesuruq sabar niki, karena setiap pahala sabar menjanjikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tahdziru minal jaza, yakni takziah endah teperinget dengan, tepetakut-takut dengan tentang dose dengan berkeluh kesah. Oh, dendeq side bejanjam, oh, dendeq side ngerumun. Lamun side bejanjam, lamun side ngerumun, sangat beleq siksaan. Uni seno termasuk bertakziah secara syarak. Atau oh, side sabar, ane mule ie engkah tuah. Nie wah taq tentuang side siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggaq nengkah umur. Ite saq teperlu pikiran, ite saq masih irup, berembe-embe ie tibe peren, lamun ie wah solah taoq takaq, uni seno termasuk takziah. Nah. Walid du'a lil mayyiti bil maghfirah. Endah tedoeang mayit seno. Oke ya, mudah-mudahan almarhum tampun dosa salah. Uni seno termasuk ucapan takziah. Karena mun tedoang dengan aden saq selamet, aden tampun dosa salah. Walil musabi bijabril musibah. Nah, tesurut, nah, dengan kita menghibur itu akan diganti, ditutupi dengan yang lebih baik. Nah, terus hukmuha tusannu ta'ziyatu aqaribil mayyiti illa syabbatal ajnabiyah. Fala yu'azziha illa zaujuha aw muharimuha. Hukum dengan bertakziah, jamaah sekalian, sunnah. Mbe lain te bertakziah, oleq keluarga dengan saq mate no. Leq karib kerabat dengan saq ninggal dunia. Kecuali saq ndeq kanggo tetakziahang, uni leq dalam kitab niki jamaah, illa syabbatal ajnabiyah, yakni perempuan muda yang mendapatkan musibah. Lamun dedare, ya kena niki. Lamun masih bajang misal dengan nine nu, dedare, kebetulan mungkin anaken, dedare, inaq mate atau dengan toaq mate, ite no ndeq tanjurang bertakziah kecuali keluarga. Napi kenan lalo ngorop-orop sih, ngorop-orop. Nah, karena akan menimbulkan fitnah. Fala yu'azziha illa zaujiha. Maka tidak boleh kita bertakziah kecuali yang saq taoq orop, keluarga dekat. Atau araq dengan nine masih muda, terus kehilangan anak misal, atau kehilangan dengan toaq, laguq wah entan merariq, yang boleh disunnahkan bertakziah lalo ngorop-orop, yakni zaujuha semamaq, au muharimuha atau mahramnya, atau keluarga dekat silaq saq kanggo ngorop-orop. Lo ngorop-orop silaq. Nah. Terus fadluha, kelebihan dengan bertakziah, ngucapang kata-kata takziah niki, warada fiha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, riwayat saq jelasang, araq sopoq hadis menjelaskan tentang kelebihan dengan bertakziah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Ma min muslimin yu'azzi akhahu musibatin illa kasahullah min hulalil karamati yaumal qiyamah." Sopoq dengan Islam saq datengi keluarga saq kenyeke lalo dateng musibah, telalo bertakziah, melainkan ite saq lalo bertakziah, lalo hibur semeton jari saq nike lalo dalem kesusahan, kecuali ie tebeng sopoq pakaian kehormatan eraq leq jelo kiamat. Wa man azza musaban falahu mithlu ajrih. Sai-sai datengi dengan saq kenyeke lalo kene musibah, pade kebeleq pahale dait dengan saq kenyeke terimaq musibah. Ite dateng ojok ketu, menunjukkan simpati, menunjukkan tetikut berbelasungkawa dengan ucapan nasihat, adeq suruq dengan sabar, maka pade kebeleq mauq pahale dait dengan saq kenyeke mauq musibah. Wa man azza tsaqla kusiya burdan fil jannah. Sai-sai sopoq dengan dateng bertakziah ojok dengan sopoq dengan nine, dengan nine niki juluq, dengan nine saq kehilangan anaknya, uni leq dalam kitab niki, maka ia akan mendapatkan syurga, yakni saq dateng karib kerabat. Wa waqtuha, nah, niki karing. Mupire kanaq taoq toleq tu mulai bertakziah. Uni leq dalam kitab niki jamaah, min ba'di dafni ila salasati ayyam. Oleq tekanggo tesunahang bertakziah, wah saq selese pemakaman. No. temulai tesuruh bertaziah, wah saq selesai makam jenazah nu juluq. Baruq kanggo ngorop-orop. Berembe care tengorop-orop? Dengan ucapan dan dengan perbuatan. Mun tiang pelungguh sami dateng bertaziah niki tentu dengan membawa makanan. Lalu belangar, ye ren takziah endah nu. Bilhal unin teparan. Karena ite jauhang dengan sekenyike lalu musibah bantuan berupa makanan. Baik berupa beras, baik berupa makanan, bentuk nasi, kanduq, segala macam. Caren tende saq dateng enu, wah termasuk takziah. Lamun jamaah laki, bantu tulung pengurusan jenazah niki. Datang nyumbang seadanya, membantu caren ten saq membantu niki bertakziah bilhal unin para bil mal, dengan harta benda untuk meringankan beban saq dengan sekenyike mau musibah. Nah, terus pire leq temulai ngucapang, jaq, ngucapang niki. Mulai tesunah ngucapang apabila wah selesai makamang, yat mulai kena bertakziah. Sampai pire batas? Telu jelo, telu malem. Lamun lebih oleh nu makruh. Ya ampun kemben ape sebab hikmah seren dengan bertakziah niki telu jelo telu malem, biasan seren kesedihan, penyusah senun, lamun nah liwat oleh telu jelo, ini merasa tenang. Ya batas. Ande dendeq tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian, ate angen berbolak-balik, ndeq tao wah mangan nginem silaq. Yes, ye nu kelebihan manusia tican ate angen berbolak-balik. Wah teseneng, wah tesedih, wah tekeleleq, wah tenangis. Nanen tinget bareh lupa. Ande tican inget doang. Berembe kenyikan temau musibah. Nah, iya ta, di tini wah tao mangan nginem, rasa-rasa ke nie, nie doang terus tebersedih. Ya, hikmah dengan manusia nu tican hati yang berbolak-balik. Nah, ya boleh dalam doa niki, ya muqallibal qulub, ya Allah yang telah membolak-balikkan hati. Ya mana? Tsabbit qulubana ala dinika. Ya Allah, sida tetepang bae ating keseni, adin tetep dalam keadaan tsabbit qulubana ala dinika, tetep berpegang teguh terhadap agamamu, yakni iman Islam. Ndaq tedoang pelin-pelan, lamun masalah akhirat, lamun masalah agama. Yang kenakan sering sebut kena, oh, aran jaita sifat bahru. Searan sifat bahru no, ini berubah, berubah-ubah. Nah, niki. Selung.